Malawi Brief. Amalawi apereka maganizo awo pa zam'mene kafukufuku wa nkhani ya Amaris Hotel ikuyendera. Makamakaso kutsatira kusaoneka kwa Attorney General lero ku Parliament amene zinadziwika kuti amafunika akayankhe mafunso. Ndipo zambiri zili mu videoyi. Tatiye ndikhale limodzi. Hello, mwaswera bwanji madzulo ano? Mwaswera bwanji? Taswera bwino kaya inu. Taswera. Dzina komanso uko komwe mukutchayira Lamya. Ali daru Amaseko. Amaseko lero kuli bwanji ku Kasungu? Kasunguru yatendele mvula ndeye kuvumba no size. Tiyamike Mulungu amene wammadalitso. Kwenkwene kaya ku Capital City kumeneko. Ku Capitol ku magalimoto ambiri kunonso ndithu ayi lero kwa chabwino kuti tinadzuka ndi mvula ndithu chakummawaku koma ayi kumasanaku kadzuwa ndithu kutenthanso chimodzimodzi. Tiyamike kumwamba. Zikomo kuchokera ku Kasungu mutu wathu wa lero mwaumva? Ayi tilipo pandaneti ujenu magetsi. Chabwino mutu wathu wa lero tikukambirana kunena kuti pomwe komiti ya nyumba ya malamulo yolondoloza chuma cha boma ya Public Accounts PAC ikupitiriza kukumana ndi anthu omwe akuwaganizira kuti akukhudzidwa ndi kugulitsidwa kwa malo ofikira alendo a Amaris Hotel mu mzinda wa Blantyre. Mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo a Frank Mbeta anakanika kukaonekera ku nyumbayi lero. Ndiye tikufunsa kuti maganizo anu ndi otani momwe nkhani ikuyendera komanso kulephera kufika kwa a Frank Mbeta kukaonekera ku komiti ya PAC. Inuyo mukuziona bwanji? Zikomo kwambiri. Zikomo. Nanga si tirelo kuti kufuna kugulitsidwa kwa hotelo imene ija tinayikambira naso mwezi wathawu kuti boma lisachite zimenezo chifukwa ionetsa kuti ndiyodula kwambiri. Ndiye pamene lero komiti ya PAC ya ku nyumba ya malamulo pamene imakumana ngati Mbeta Frank yawa pamene sanapite mwina nkutheka kuti anapereka mawu kuti atanganidwa ndi chimene iwo alepherero kafika kumeneko komanso ofesi yawo ndiyona ngati ndi yayikulu m'Malawi muno. Ndiye sangathe mwina kudzigawa pa nthawi imodzi kupita uku ndi kupita uku. Mwina adakawapatsa solina tsiku ngati akunyumba ya malamulo kuti akakumane nawo akanene ndi chifukwa chiyani afuna agule hotela yodula yapamwamba ngati imeneyi. Ndiye nanjonabe kuti iwo Mbeta ineyo maonekedwe yanga ofesi yawo ndi yayikulu imene iliyoti imalumikizitsa zinthu zambiri m'Malawi muno. Ndizoona anaperekadi chifukwa kunena kuti anali otanganidwa ndi zinthu zina ndipo komiti yawapatsa kuti afike ndithu lachitatu ku nyumba ya malamulo kumeneko mnthawi ndithu ya 5 koloko madzulo. Now funso langa ndili kuchokera ku Kasungu kunena kuti mmene nkhani ikuyendera inu mukuiona bwanji? Ngati awapatsa nthawi kuti akakumane 5 koloko kumadzulo ndithu amenewa zikuoneka kuti aduka koma tithokoze kwambiri kuchokera kumeneku ku Kasungu. Mwina kapena atitchayireso Lamya kuti mwina apitirize kupereka ndemanga zawo koma kumbukirani kuti program mukuonerayi ndi program yachidzulo ndipo tikunena kuti mutu wathu wa tsiku la lero tikukambirana kunena kuti pamene komiti ya nyumba ya malamulo ija yolondoloza chuma cha boma ya PAC ikupitiriza kukumana ndithu ndi anthu amene akuganiziridwa kuti akukhudzidwa ndi kugulitsidwa kwa malo ofikira alendo mu mzinda wa Blantyre Amaris Hotel. Mlangizi wa boma pa za malamulo a Frank Mbeta lero anakanika kukaonekera ndithu ku komiti. Ndiye tikufunsa kunena kuti maganizo anu ngati inu mzika za dziko la Malawi komanso maganizo anu ndi otani ngati inu mzika za dziko la Malawi pamene mmene nkhani ikuyendera komanso kufunsa kuti kodi kukanika kwa mlangizi wa boma kufika ku nyumba ya malamulo lero inuyo
mukuziona bwanji? Ndiye muja timanenera muja kuti cholinga cha programu ino nkufuna kumanga kuti tikhale ndi dziko la mtendere, komanso adindo athu adzitha kumva maganizo a inu amzika za dziko lino amene mudawavotera kuwayika ndithu mipando yosiyanasiyana. Apa ndithu tikudikira malamya, ndikuona anthu pa Facebook ayambakale ndithu kuyika ndemanga zawo kuchokera kwa Anthony Chilenje, akuti adzitibera koma mbali inayi akuti zikuyenda, akuti tidzimva ndithu koma zikutipweteka ngati kuti akuti ngati kuti akutifinya zithupya. Ayi ndithu tathokoza apaso azondwayo siwomba kuti asiyeni adyerere pajatu tinkati boma lapita lija ati ndi limene ati limatibera kwambiri. Ayi ndithu tathokoza chifukwa cha maganizo anu. Hello Lunta TV, mwaswera bwanji? Taswera, dzina komanso kumene mukutchayira lamya? Kuna mitambo boma la Chiradzu. Kuchokera ku Chiradzu, lero kuli bwanji kumeneko? Mvua yokhayo kuno. Ayi tithokoze na malenga umenewo ndi mdalitso. Ndipo zikumwambiri. Maganizo anu ndi otani pamutu wathu umene tikukambirana tsiku la lero? Ineyo kwa nkhani imeneyi maganizo anga ali motere kuti boma mukumveka ndithu? Ayi ndithu amene wanso aduka tikhulupirira mwina atiimbire solamya. Hello, mwaswera bwanji? ndaswera, muswera bwanji wawa? Taswera, dzina komanso uko kumene mukutchayira lamya? Inetu ndi Devin Pia, imwe uja kuchokera ku nyanja kusengabe. Kuchokera kusengabe, lero kumeneku kwacha bwanji? Lero kwacha kwa mvua ndithu. Chabwino. Apa kumanika Mulungu uli madalitso ndithu akutheka. Mzona timyamike wa mwambayo. Mutu wathu wa lero mwaumva kuchokera ku Nkhatabe? Inetu ndaumva kuchokera kuno kusalima. Chabwino. Ndemanga yangu toyambirira ndiyamikeko ku parliament ya party kandi chandakandi kuisatira kuno bwino ndipo hayi ule mutu kwenda kupereka chifa kuigwira ndithu. Chabwino. Ambeta wamuna pakha fundo ziwiri imene ngazikambepo. Chabwino. Kani yoyamba ndiyoti iwo atimene ati alepherera ndamva kuti pali zifukwa zina zinalepherera ifa cha mapinzi ena ngati ofisi yawo yayikulu yomwe tikwiziwa bwino Malawi muno. Chachiwiri anayenera kuuza mtundu wa Malawi ngati iwo uona za malamulo oyimira boma pa malamulo ngati mlangizi wa boma anayenera abwere poyera ndi kuuza mtundu wa Malawi ine ndalephera kufa cha zifukwa izi. Aita nisalajira fatiko nangajira tuwatata satiteko akhauta kuopa chani ngati sana akwise tena pake akwena kuti apite kumene kuja akapereke mfundo zawo zimene iwo akuziziwa. Fuka tikawerenga manyuzi ena ndi social media akonde kuti analiso mlangizi pa nkhani imene kumapata abweresa anane iwo anayikana nkhani. Ndeno ende apemphe kuti lachitatu limawa lachitatu apite nthawi ya fatiko kuyo akapereke mbali yawo maganizo awo ndi imene iwo akuziziwira. Inetu kuchokera kuno kusengabe lero kwali ndayimira pamene kuti anzanga swalowepo zichitira ubwino. Ndathokoza kwambiri mukhale ndi usiku wopambana kuchokera kusengabe. Ndathokoza ntchito yabwino wawo. Zikomo. Hello Lunta TV, mwaswera bwanji? Taswera bwino la bwana wanga. Taswera, dzina komanso uko kumene mukutchayira lamya? Ine ndine Kenya Poma Mwafulira kuno ku Mzuzu. Kuchokera ku Mzuzu Mwafulirwa, lero kumeneko kuli bwanji? Kuli bwino, wezaswera bwino kwambiri. Chabwino. Ndithu. Kumeneko yagwa mvula kapena kukutentha? Mvula ndi kugwa kwambiri. Chabwino. Moti wiki yonse yathayi khala mvula ndithu. Ayi tiyamike chisumphi. Ndithu ni mudaliso ndithu kunoko. Maganizo anu ndi otani? Ngakhale ndinafuna mwina ndiziwe topic chifukwa ukhanga ndatalikirana ndi TV ndesina the topic yake kuti ili yachani kuti yeleloli. Ayi chabwino. Mutu wathu wa lero tikukambirana kuti pamene komiti ya ku nyumba ya malamulo yolondoloza chuma cha boma ya park ikupitiriza kukumana ndi anthu amene akuganiziridwa kuti akukhudzidwa ndi kugulitsidwa kwa malo ogona alendo mu mzinda wa Blantyre ya Amiris Hotel.
tikunena kuti mlangizi wa boma lero pa za malamulo a Frank Mbeta anakanika kufika ku nyumba ya malamuloyi kukakumana ndi komiti iyi. Ndiye tikufunsa kuti kodi ngati nzika za dziko lino maganizo anu ndi otani pamene mmene nkhani ikuyendera komanso pakukanika kofika kwa mlangizi wa boma pa za malamulo lero ku nyumbayi? Inewo asingi maganizo anga ndizoti ndiyankhule zinthu ziwiri ndizomvetsa chisoni kwambiri. Kukhala Malawi ndekuti sakuyika Malawi pamapu ayi. Chifanga tinzika anayenera kuti apite. Chabwino. Ngati sakupita kumene koko kumaina kuti mwina munthuyo aziwa anene chimene sakupitira kumeneko. Chabwino. Ngati ndichocho maujeni malamulo ayendepo ndithu. Chabwino. Mwina tiwene kuti zinthu zikhala bwanji. Sakukhanga kuti mwina akunyozera. Tathokoza kwambiri kuchokera ku Mzuzu. Ndithu zikomo kwambiri bwana wanga. Zikomo mukhale ndi usiku wopambana. Tanyabira zikomo nanuso mukhaliso ndi usiku wopambana zikomo. Zikomo. Program yake program ya chidzulo pakanema wanu waluntha. Mkutheka kuti mwangotsegula kumene. Mongokumbutsana timanena kuti ndemanga zimene zimakambidwa mu program ino ndi ndemanga za mzika za dziko lino osati kanema waluntha. Komanso kuti program ino cholinga chake nkufuna kukhala ndi Malawi wabwino, Malawi wachitukuko, Malawi wamtendere. Choncho pamene inu mukupereka maganizo anu musanyoze wina kapena kutukwana ayi, koma tiyeni tipereke maganizo amene akathandizira adindo athu kuyendetsa dziko lathu lino bwino. Apanso tikuona pa Facebook pali message akuti amachitidwe sepitala akunena kuti onse amene amagwira ntchito ku nthambi za boma akuti ndipo ali pa mndandanda akaonekere ku komiti ya phaki akuyenera kuyimitsidwa kaye pa ntchito ndi cholinga chakuti asakhale so busy ndi ntchito zina. Tathokoza kwambiri chifukwa cha ndemanga zanu. Apanso akuti Emas Chamba akuti akuti komatu mukapanga cheki pamene popo ndiye pali anthu a zipani zonse kuyambira cholamula ngakhale ajanso adachoka mbomawa. Hello Luntha TV, mwaswera bwanji? Hello. Mongokumbutsana kuti pamene tikuyimba lamya yathu titalikirane ndi TV yathu kapenanso tionetsetse kuti ndithu tatsitsa volume ya TV yathu. Cholinga chake mchakuti inu ndi ine tithe kulumikizana bwinobwino. Hello. Mwaswera bwanji? Taswera. Mukuimbira lamya yanu kuti? Cape Town. Ku Cape Town. Dzina? Yeah. Dzina lanu? Charles Anafabiwe. Charles. Ku Cape Town kuli bwanji madzulo ano? Yeah, kuno mphepo limene yavuta ndithu. Chabwino. Timafuna titamva ndemanga yanu pamutu wathu umene tikukambirana tsiku la lero. Ine ndikuona ngati Frank Mbeta akutilakwira kwambiri. Chabwino. Chifukwa kuti tionesese munthu akuyimirira Amalawi, sakuyimirira familia yaja. So kusapezeka kwa Frank Mbeta kudakange mafunso. Ndikuona ngati a president anakanika kutengapo chiganizo china chache. Chonana kuti mwina achita kuthandiza ziko. Chifukwa ndalama imene ikugwiritsidwa ntchito kuti igwire ntchito pa kugula hotel imene ni ndalama za misonkho za Malawi komanso pension imene anthu akuyeneka ona kuti athe kupeza thandizo lawo. Lero anthu sakupeza ona kuti kulandira ndalama zawo malingana ndi kwachuluka katangale kwambiri kumeneko. So I think kuti mwina mwacha zinthu ziyende bwino akhale padera then inquiry imene imalizike bwino. Inu mwanena kuti a president adakapanga chiganizo china, mmafuna mtsogoleri wa dziko lino atachita zotani? Amene anakayeneka ona kuti apa suspend asaka mu office saka. Chabwino. Mpakana patapezeka ona kuti apanga kiliye bwino. Tathokoza kuchokera ku Cape Town. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndithu
tathokoza kwambiri mzika za dziko lino zimene zikukhalanso ndithu maiko ena kutsatira program ya chidzulo. Hello Luntha TV, mwaswera bwanji? Hello mwaswera bwanji? Taswera bwino kaye. Taswera, dzina komanso kumene mukutchayira lamya? Ndine Robert Wilson, ndikuimbira kuno ku Cape Town. Ku Cape Town a Robert Wilson kuli bwanji madzulo ano? Hello. Mutatsitsa TV yanu kuti inu ndine tithe kulumikizana bwinobwino. Ine ndokumva ndi bwinobwino ndithu. Pitirizani kupereka ndemanga yanu. Ine chimene ndikuchiona chachikulu ndi umbanda ku Malawi umbava siuzatha chifukwa cha makoti athu kwambiri kwachuluka umbava. Chabwino. Ndi chifukwa cha umbava umenewo kutero kwambeta kusapita kwa kuziwa kunena kuti iwo akukhuzidwapo ndithu palikena keke amene anatapa pa ndalama imeneyo ndi awo pa mafunso amene ali kumeneko. Chabwino. Tathokoza chifukwa cha ndemanga zanu. Zikomo. Hello Luntha TV, mwaswera bwanji? Taswera, dzina komanso kumene mukutchayira lamya? Faruku Banda Leonard kuno kulilongwe. Kulilongwe dera lake liti abanda? Kwakauma kuli bwanji madzulo ano? Kwakauma kuli bwino bwana sindiziwa ino kumeneko. Ayi kunonso kuli bwino kutentha kokha basi. Tiyamikire. Zikomo. Maganizo anu ndi otani pamutu wathu wa madzulo ano? Okay, ife timafuna tidandaule kuti Attorney General kusapita kukaonekera ku meeting atirakwira kwambiri. Chabwino. Chifukwa siku la lero timafuna zinthu zisate bwinobwino chifukwa ndalama zichazachuluka kwambiri. Chabwino. Ndithu. Kuchokera Kwakauma kunyadirani kuti mwakhala nafe madzulo ano pa programu ino ya chidzulo. Zikomo kwambiri. Zikomo. Hello Luntha TV, mwaswera bwanji? Hello Luntha TV, mwaswera bwanji? Ndaswera bwino mwaswera bwanji bwana? Taswera, dzina komanso uko kumene mukutchayira lamya? Ine ndine Philip Jere kuno ku Ezondweni. Ku Ezondweni kuli bwanji madzulo alero? Ku Ezondweni kuli bwino ndithu. Kumeneko mvula yagwa? Mvula inagwa yachuluka kwambiri madzulo ano. Tiyamike Mulungu. Ndithu. Kuchokera ku Ezondweni, maganizo anu ndi otani madzulo ano? Maganizo anga ndoti akuluwa moti ambeta wa ife timawadalira. Ziko lonse likuwadalira ngati mlangizi wa boma. So ngati wakuziwa kuti akukhuzidwa kuzichepesa simulambi yayi kungonena kuti apa ine zinalakwika apa kuti ziko lilikonzedwe. Chabwino. Ngati pali zifukwa zina zomwe iwo analepherera kubwera kana ngonena bwinobwino kuti anthufe tizipitiriza kuwadalira chifukwa tikuona kuti Hello. Ayi ndithu amene wanso adukira panjira kuchokera ku Ezondweni koma tithokoze kwambiri chifukwa cha maganizo anu abwino. Hello Luntha TV, mwaswera bwanji? Ayi ndithu amene wanso aduka khangati network pena ikumadzachita zake ndithu. Hello, mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji bwana? Taswera, dzina komanso uko kumene mukutchayira lamya? Kuno kudowa kwachimwaza. Kwachimwaza kudowa, madzulo ano kuli bwanji kumeneko? Kuli bwino zedi kaya kumeneko. Ayi kunonso nkwabwino. Maganizo anu ndi otani pamutu wathu umene tikukambirana usiku wa lero? Kuna screen yoduka. Chabwino. Mutu wathu wa lero tikukambirana kunena kuti pamene komiti ya ku nyumba ya malamulo ija yolondoloza chuma cha boma ikupitiriza kukumana ndi anthu amene akuganiziridwa kuti akukhudzidwa kwa kugulitsidwa kwa malo ogona alendo
aja amatchedwa kuti Amaris Hotel. Lero mlangizi wa boma pa zamalamulo a Frank Mbeda amayenera kukaonekera ku komiti koma iwo sanapite. Ndiye tikufunsa funso kunena kuti kodi maganizo anu ndi otani mmene nkhani ikuyendera komanso pakusapezeka kwa mlangizi wa boma pa zamalamulo. Ndithu pamene pakuoneka kuti amalawi ofunika tikhale maso. Amalawi tikhale maso. Chifukwa chani mukuti tikhale maso? Zikuoneka kuti anthu okuluokulu ano amene omasokoneza zinthu mdziko lino. Chabwino. Chifukwa ngati awo odzuka onekera amafunika otaonekera akachita mathanchani. Kutheka iwo akhudzidwa ndipo nimokhudzidwa kuti zimene zidagulitsidwa iwo kenaka kodatengapo. Chabwino. Ndezi mafunika zinthu zimenezi. Umene oziyang'ana osalekere panjira omalizitse kuti onongawo odziwike. Chabwino. Zinthu zosakhala bwino kuti zinthu zaboma zizigulitsidwa. Zimadandaulitsa kuti okamakhala ndi misonkhano iwowo yoti okumane kumapezeka kuti ulukachita mahayala zinthu zawo anthu wamba koma boma lili nkuthekera kuti litukhala nzawo. Tsono zinthu zaboma zonse olugulitsanso. Chabwino. Zinthu zosakhala bwino. A Frank Mbeda mlangizi wa boma pa zamalamulo ananena kuti anakanika kufika kakumana ndi komiti lero chifukwa anali otanganidwa ndi ntchito zina ndipo anapempha kuti awapatse tsiku lina ndipo iwo apatsidwa kuti lachitatu lino wiki yomwe ino akhale ndithu akukaonekera ku nyumba ya malamuloyi pa nthawi ya 5 koloko madzulo. Ndithu anatero iwo. Ayo mewafunika kuonekera. Zikomo kwambiri. Zikomo. Hello Luntha TV, mwaswera bwanji? Hello, mwaswera bwanji? Taswera bwino. Mukuimbira lamya yanu kuti? Niwe ndikuimbira kumachinjiri. Kumachinjiri kuli bwanji madzulo ano? Hello. Anditu amenewa tikuoneka siri kumvana. Hello, mwaswera bwanji? Program yake ndi program ya chidzulo. Mongo kumbutsana kuti pamene inu mukuimba lamya onetsetsani kuti mwatsitsa volume ya TV yanu komanso mwatalikirana ndithu ndi TV yanu ndi cholinga chakuti inu ndi ine tithe kumvana bwinobwino. Hello Luntha TV, mwaswera bwanji? Hello Luntha TV, mwaswera bwanji? Ndithu amene wansi zikuoneka kuti siri kumvana bwinobwino apanso titatenge ndemanga za ena akuti uku ndiye atambwali okhaokha amenewa ndi a Francis Kandewu akuti aoma Mike Salanje akuti komatu tiyamikire lawyer Alexius Kamangira komanso onjezani kenani akuti pokuwa mwamphamvu izizi sitikanadziwa ambuye awadalitse. Apanso ena ndithu amenewa akunena kuti hii Malawi adachangamukatu pano palibe kupusitsana chilungamo basi ichidziwike. Hello Luntha TV, mwaswera bwanji? Hello Luntha TV, mwaswera bwanji? Apana taswera mwaswera bwanji? Taswera dzina komanso uko kumene mukutchaira lamya. Uno ndi kumangoji kuno zinasachwe. Kuchokera kumangoji ndemanga yanu ndiyo tani pamutu umene tikukambirana tsiku la lero? Frank Mbeda amene apeza ndipo pamene mubasi. Atani? Apeza ndipo, apeza cholowa. Mwatero? Ndithu apeza cholowa amene chifukwa chimene kukanira kupita kuonekera ku nyumba yamawe ndi chani. Anena kuti anatanganidwa ndi ntchito zina ndithu za boma chifukwa chake anakanika tsiku la lero kukaonekera. Yokuonekera kupaki imene yendo zinazakalazi siyagayi koma alimbayi dziko ya Malawi kupaniza mai kwakunja Cape Town ajakuti kuti ali ndi chipi kuti azikuyo makamaka ndi chani chimene chikuchitika kumawi kupankhani yokulisa nyumba imeneka. Chabwino. Ithu abwana watu.
Tathokoza kuchokera ku Mangochi. ziko kwambiri munthu wamkulu. Ziko. Hello Luntha TV, mwaswera bwanji? Taswera dzina komanso kumene mukutchayira lamya. Hello. Yes, mukumveka ndi tupitirizani kupereka ndemanga yanu. Chabwino. Ayi, tathokoza chifukwa cha ndemanga yanu komanso kuti munapanga chisankho chokhala nafe madzulo ano. Hello Luntha TV, mwaswera bwanji? Ndaswera bwino kainu bwananga. Taswera dzina komanso uko kumene mukutchayira lamya. Ine ndiduwe kumachinjiri. Kumachinjiri aduwe kuli bwanji madzulo ano? Ayi kamvula kabwino ndithu. Chabwino. Kameneka kuti gwedezera kusonyeza chisomo cha Mulungu. Ndizoona. Mutu wathu wa lero mwaumva? Naumva atu pang'ono. Chabwino. Ndemanganu ndiyo tani? Ndamanganya kuti alangiza athu abomawa, ambetawa, apite, akaonekere kubungweri. Ifewo ngati alibe ifera pena paliponse. Ndipo yonda amene akutitsogolera pa malamulo dziko muno. Chabwino. Iwa inopeza wongo. Koma tikumamvaso tinaona zimene amapanga zija zathu amapanga apake aja public accounts ija. Amatiuza kuti wonso anali mmodzi mwakuluakulu kubungweri la ndalama za anthu abomali. Chabwino. Kodi apasinde kuti Khoswe wakhala pa nkhate iwowo ngati mtsogoleri kapenanso mulangizi wa boma pa malamulo. Ndiye chimene akuopa ndi chani? Kodi iwo nkwesa ndi amene ali ndi chilungamo m'manja mwawo? Kapena zimene amanena ma social media muzawa anthu amatika wopenga amangirawa. Ndiye kuti amangira jaso wopenga akamatchula. Ifefe zochiritsa mantha kuti ndalama za anthu ena ndi nkhalamba anthu amachita litaya kumatha years kumakhala 6 years osandira ndalama zawo. Koma ndalama zija umakagulira zinthu anthu kumazoti achita litaya akhala pamene paja osalandira. Kodi iwo ngati akuti ndi tsogoleri ngati akudzoti m'manja mwawo moyera ngati ukalistia ife ndife akatolika bwanji osangonena kuti ineyo apapa ndagwetsedwa magazi andigwera m'manja sindingalandire ukalistiyawu ndi akuwumirira bwanji udindo. Kuchokera ku Machinjiri tathokoza chifukwa cha maganizo anu madzulo ano. Zikomo kwambiri. Zikomo. Apa Collins Senda akunena kuti ngakhale AG athawe koma lachitatu sikale ndipo lifika akayankha ndipo asamale chifukwa APM ayambira iyeyu kugwira ntchito yake ngati president. Ephraim James Bana Halawa kunena kuti APM akuti sakufuna corruption koma anthu amene akumasankha ambiri ndiwoti akuganiziridwa milandu ndi corruption athana nayo bwanji. Akuti atambwali sametana. Akuti ife tikungomva chisoni kwa anzathu omwe akugwira mbomawa poti ntchito zina akuti salale zawo sadalandire mpaka napano. Akuti nthawi ya pension yawo ati mboma akuti asiye akuti nthawi ya pension yawo akuti kudzakhala kuti kuli zero pamene iwo adzakhale akusiya ntchito. Hello Luntha TV, mwaswera bwanji? Taswera bwanji? Taswera bwino kaya inu dzina komanso uko kumene mukutchayira lamya. Daniel Rompwa ku Machinjiri. Kuchokera ku Machinjiri ahompwa maganizo anu ndi otani? Ine maganizo anga ndikunena kuti akulu amene wafrankiwa sakutithandiza iyayi. Chabwino. Amene wawa akuderera president komanso akuderera anthu akumalawi kono. Chifukwa ntchito imene akugwirayo ndi ntchito ya amalawi. Nde abwana president ananena kuti ali ndi chidwi ndi nkhani imeneyi.
ndeiferu ndodabwa kuti ndichifukwa chani saukaonekera kumeneko chabwino chifukwa iwo ndiofunikira kwambiri kuti akapezeka apapa zingoziwikiratu kuti china chake sichili bwino ya chabwino ndithu nanenatu kuti mwanena kuti mukudabwa kuti sanapite kumeneku chifukwa chiyani, koma mlangizi wa bomayo ananena kuti iwo lero sanapezeke kumeneku kamba kakuti anatanganidwa ndi ntchito zina za boma, koma anena kuti lachitatu likubwerali wiki yomwe ino akaonekere ku nyumba imeneyi ya Malamulo. ntchito za bomazo inde ntchito ya boma imene amene ukapezeka chabwino imene inde ntchito ya boma amene lero ukapezeka kusiya zinazo so indi ntchito imene ikufunikira kuti chitidwe posachedwa. Tathokoza chifukwa cha ndemanga yanu. Zikomo kwambiri. Ziko program yake program ya chidzulo mongokumbutsana kuti programu iyi imakufikani lolemba lachiwiri ndi lachinayi. Cholinga cha programu ino nkufuna kumanga dziko la Malawi kuti lipitirire kupita patsogolo, komanso inu ngati mzika za dziko lino amene mudayika anthu osiyanasiyana m'maudindo kuti ayendetse dziko lino adzitha kumva ndemanga zanu kapena mavuto amene mukukumana nawo ndi cholinga chokuti akathe kukonza dziko labwino. Maganizo amene amaperekedwa mu programu ino si maganizo akanema waluntha, koma ndi maganizo a mzika za dziko lino. Mu programu ino timanena kuti ndi program ya mtendere imene sitilola zotukwanana kapena tinene kuti kunyazitsana kapena kunyozana. Hello Luntha TV, mwaswera bwanji? Hello. Taswera bwino ka inu. Dzina komanso uko kumene mukutchayira lamya. Ine anayuma kuno wasensa ni kunchewu. Kuchokera kunchewu madzulo ano kumeneko kuli bwanja mzathu. Iyo osalakia dzengo siwikiratu kuti ampeta unkulumwa alipo. Mwati? Kulumwa alipo ampeta ondrali nkhanye kwa kusa ndiwona kakugani kopita ukawonekera ku nyumba ya Malamulo. Akuchita mantha kuti isimene sikidika yankhula bwanji ndiwona kuti siyanonjesa kuti lachitatu akhala ali ku nyumba ya Malamulo akaonekera ku komiti. Chabwino. Tsopano tisayankhule zambiri ndingotikira lachitatulo ndiumve, koma ngakhala kupita ku lachitatulo iwo chinthu chikwakusa. Tathokoza kwambiri kuchokera kumchewu. Simaoneka kuti ndrama saphweka pamene popo sizifukulidwa aso kumosa siwa kuti usokolo kusifukulidwa asokolera. Chabwino. Siwo kwambiri tathokoza ntchito yabwino. Ziko. Siwo. Hello Luntha TV, mwaswera bwanji? Hello Luntha TV, mwaswera bwanji? Aswera gaino bwana. Taswera. Dzina komanso uko kumene mukutchayira lamya. Apita kumwanza kuno. Kumwanza kuli bwanji madzulo alero lolemba? Kumwanza kwa mvula kuyambira Friday mpaka pano sizo kukapitolo. Ayi kukapitolo kuno kucha kwa lero ndithu inawaza ndithu, koma masanawa ayi ndithu kadzuwa kutentha mpaka na nthawi ino ndithu kulibe mvula kuno. Ayi tiyamikire. Zikomo. Ndemanga zanu kuchokera kumwanza ndi yotani pamutu wathu umene tikukambirana tsiku la lero? Ineto ndemanga yanga ndingopereka kwa minute chabe kunanza tena yankuleko. Zoona. Usolo yambilira limene amawa akuyeneka kuzifunsa nlotena kuti kodi kamangira uchangu wakoza kuyambira pa zimene zikuchitikani. Chabwino. Kamangiratu ankanena awawawa ni mbava iyi mwimange mwichose udindo uyuso mwichose lero ndizi zikuonekani ambeta kanika ukaonekera aukana chani awini kwaja aponika lindo pa matewero amachula kuti awini kwajawo ananena okha kuti anthu okubawa izikhala makako oyenereka kumapa makako aja anthu ake ndi amene wawo ndalama zamaba amapita nazo kuti amene wawo akufunika ukamangidwa akakhale ku ndende yayi basi apite ubwino wake pauja nanena kale ayuba James saya tena nena pa social media kuti eba kufunika secret forces zingogira ntchito ilongosola zipita ziko zilifunika ina zikhala ni moyo awawo alongosola zipitawo akuba kwambiri anokulandira mamiliyoni kale akubaso ndalamaso za wanthu amala jana mala kuchokera kunchewu. Tathokoza chifukwa cha ndemanga yanu. Takuyamika. Ziko.
Programu yake programu yachidzulo. Cholinga cha programu ino nkufuna kukonza dziko la Malawi kuti likhale dziko la mtendere, komanso kumbali ya chitukuko tikhale tikupita patsogolo. Programu ino imabwera ndi cholinga chokuti adindo atitha kumva ndemanga zochokera kwa mzika za dziko lino mmene adakafuna atayendetsera zinthu pa nthawi imene Amalawi adawakhulupirira kuwayika m'mipando yosiyanasiyana. Maganizo amene amaperekedwa mpulogalamu ino timabwereza mwa nthawi ndi nthawi kuti si maganizo akanema waluntha, koma ndi maganizo a mzika za dziko lino.